زول فلاون، السلام عليكم. بونجور ا توس، جيسبيغ راكم بيان. الساقي هاد نوغال نهضر في البروشان ماتش، هاد نهضر في لا كومبوزيسيون بروبابل سكا لاجيا سكا كونتر عين مليلة. ماتش تري تري امبورطون للناد بور اتقرب اكثر البوديوم. لك هاد نهضر ايفيدامون في لا فينال لا ليغ دي شامبيون، ثمتي ثاقي كان مانشستر سيتي لك تشيلسي كوم بريفو. دونك زو ثرات لايكي ما تابوني مال لاشين. لا بروميير شوز واش راك شمسي لاجيا سكا خمنا ساقي الدانيير اونترينمون نيس افون الديبار ازكا راعين مليله. الماتش اللي تولعب نورمالمون في 7 ديز نورمالمون 19 راهي تولعب ازكا الماتش سي با اوفيسيال اسكا تو تيليفيزيون خاطي ونظرا على اشو الماتش راه غديفيزين وراه غديفيزين سطيف واش كل ماتش تيليفيزي لو ان تي في نسالم كومام الماتش كيني عين ميلان دان ولا بلي ديفيجين بوكو دو ماتش عين ميلان سكو ساكيني زي ستاد عين ميلان بوركوا با ديفيجين الماتش كيني نو زان غرون ستاد انت سيرمون ستا ماتش ايلي نوتيليا راه فيرمي عين ميلان فتح العاب يلا جاسكا فتح لها ديك العاب برودوي ديال الجو دونك نولي طري طري بون ماتش ماشي مين نولي الالي نهضر ديجا في لاس باسكي الالي لا جيسكا في لاف لا ديفونس لا فيلوزوفي نيس لي دي جو بوزيدي مي روتوراغيني سلافانيس لو جو مي اون بلاص هاد نوغ لا كومبوزيسيون دي ايكيب نهضر في لاس سي اون ايكيب كلافنا بالون يا دون كوتي عين من لاس اون ايكيب دي انتيك وانتو غالي فير وانتو ريكولي راه اكتجان لي زيسباس دونك نولي بالك ماتش اوفر نسالم ذاك شحال يقول ولا راه ماتش اوفر ما نولي مارثي لي لا جيسكا لا بارتي ديال الماتش كيني توجو ليكيب ني ادفيرس تغلق لعب تلعب في لي كونتر تغلق تا الماست دونك نسالم ازكا تصري با الكا الكوتي عين من دامون لا جيسكا راح او كومبلي عين لينا او كومبلي سون بليسيور ولاش لي جوار بليس لي جوار فدان حتى ما استوى ديال ليكيب سي اون نوفيل شونس اللي جوارون لعيبه راه لا كومبيتيسيون افريكان هذا العام سي اون نوفيل شونس ان ولي دي انتيك لي نوفيل ريكرو اي دي برون ديال الميركاتو باي فريمون لو طون داكش من ديال ليكيب جو بال بيان سور دو مدان اي ولا دون لي دو ماتش كلاف كو سوا كونتر النهد نا كونتر ليكيب ليكيب نشلف يسعى دي كاليتي الهند مليح الا قاس الطون الا قناس لي ماتش الا قناس خيرلان لي ماتش اي جو بونس كو سخيرلان لي ماتش نولي اون فيرسيون مدان راه يلهون مليح باسكو تن جوار تكنيك تن جوار كيتشمان تن جوار يحملنا هذه يلعب لك ذا الكوليكتيف اي دونك تحوايج مليح او جوار كيني سي بور سا ما مثدنيني افون نوض على كومبوزيسيون ديكيب مداني الا قاد يلعب صايا اوكان دوت مداني دوت جوار الا قاد مي سورتو مداني الا قاد يلعب لي ماتش ديال الشامبيونات ديال قمه ميم لي ماتش دو كوب باسكو تن جوار كيحوايج دو ريتم اي ما لا كوبا تتولعب جوسكا لا فان دونك الا قد تاخذ جوار اكس عن الريتم ثقد نغال فلاس بروشانمون مارتي لا كونفيرماسيون مارد فا الانترفيو ايفيدامون سي سي دناوي سي بوتيتر لي بروي دي تفران سورتو دو كوتي الكوتش لافان يكفغان هذه قيم ديال لا جياسكا نزرى بلي لا جياسكا لا ديريكسيون لا جياسكا اي سي دوموندي لا بليزيور ريبريز لو نوفلمون دو كونترا finalement le souhait même le coach en l'avant c'est bien sûr sur un maintien avec un renouvellement de contrat avec la GSK mais avec certaines conditions et la principale condition est en connu à partir le salaire en train connu en train de la direction mais c'est bien sûr de maintenir le groupe Akagi c'est de maintenir les principaux joueurs c'est de maintenir l'équipe type atqim ou tsrahou yara et les remplaçants tsrahou yara et les jeunes pipites comme l'ont le projet de Kemel c'est de bien sûr un petit chama stawi de l'équipe et c'est ne pas affaiblir l'équipe mais ça fait l'équipe qui s'en reste sans classe et les joueurs qui sont dans les joueurs je vois pas un entraîneur comme Lavani et les entraîneurs x ont le même style x ont la même physionomie que Khadim voilà et Khadim est dans une équipe qui n'est pas armée باش يلعب pour quelque chose باش يلعب pour quelque chose il a vers soi avant ça donc il espère garder ses joueurs donc en urgence les prochains jours دونك التمثال تاعي صافا سيريغلي دي لا فان سيزون ما دو لا فان سيزون هذا نهضر بيان سور اف لو كونترا اف دينيس لافاني تشيلسي مانشستر سيتي لا ليغ دي شامبيون ساغيني لا فينال لا ليغ دي شامبيون ساغيني البرتغالي بورتو غير تشيلسي راك مانشستر سيتي كاين ستان فان دو تشيلسي لا دانيير فوا مي دو سي هذا راه في تشيلسي كونتر ريال مارتيني بيسك حمر ضد البارسا سيبورتر تو دو تصادي مثل الريال لعبا نو كحملها تشيلسي تصادي مثل الريال تشيلسي بارسلونا تصادي بارسلونا تصادي في الناس كيني بعدو ويدي يشنن دوبي غير لو يغز راه بلي تشيلسي دوبي تترانطو مي اساكيني لو برونوستيكي نو كي بور لو ماتش كيني لو كان نضرو حق سو لو بوين دو فيو كيني سين فري غتربح في فيدا مودينا فكيني مي كون نضرو حق سو لو بوين دو فيو ليكيب et que ça a plus de qualité, plus de chances à te servir, c'est évidemment Manchester City, soyons logiques. Manchester City côté tactique, technique, physique
et les individualités sont offensives comparé à les individualités de l'attaque Chelsea. Il y a vraiment l'écart de mon mais les individualités de l'attaque en Manchester City, c'est Mahrez, c'est De Bruyne, c'est Gundogan, Nkhtalin, c'est Foden, il y a sur le côté, et les individualités de Chelsea, c'est Werner. Je vois pas mais Werner, tu sais, l'action est marquée, Belek, ça va changer complètement la physionomie de la finale. Mais tu vois, les rares, Werner a marqué une occasion sur une. Mais Marcus Werner, il a raté 5-6. C'est un joueur qui crée beaucoup d'occasions, mais qui rate beaucoup d'occasions. Mais de l'autre côté, City, mais ça a le temps fort, nous l'avons contre le PSG, ça a un petit temps fort à utiliser. Et Chelsea, ça a eu des temps forts qu'elle utilise pas. Qu'elle a la finale de la Cup, contre Leicester, elle a dominé la première mi-temps, c'est un test beaucoup d'occasions, mais c'est marqué Dara, c'est marqué l'équipe adverse. Et City, c'est marqué Dara, où c'est que de le temps fort, c'est de Dara. Nous sommes évidemment, mais c'est sur le temps fort, avec Célérin, sur le milieu de terrain, Ninsen, vous avez tout ce que dit c'est la Fernandinho, on a dit le joueur espagnol, je pense qu'il m'a dit c'est la Fernandinho, plus d'expérience, plus d'impact, c'est le mest côté City et côté Chelsea, bien sûr. Tuchel a décidé, comme d'habitude, a bloqué complètement les issues avec le Tarwa 4, Tarwa Niglev, le Tarwa 5 de Nix écrit de mon place. Et bien sûr, même le Tsed il a pas ballon, ça va être un match équilibré, ça va être un match tactique à 100%. Il y a Tuchel, la coup de Guardiola et le pronostic est noir qui est de dire que va y avoir Chelsea, mais. La côte est penchée mlih à Manchester City ou mettre Manchester City, ce n'est pas une surprise, c'est mérité mlih parce que voilà, City qui a plus de chance, City qui a plus de d'assurance, Chelsea sous qui des il y a la fin de saison avec l'arrivée de Tuchel sur la Ligue des Champions, mais City dominait la Premier League, la Cup, et voilà, et c'est pas une surprise, c'est Guardiola qui a dominé le football anglais, il a fait. Et voilà, moi le pronostic est nous, c'est la victoire de Chelsea. Après le pronostic est nous, à la finale de Ligue des Champions, débrief, samedi, c'est gagné. Composition probable, jusqu'à la GSK contre Aïn Milan. Un match important, on a décidé une nouvelle fois. Et un match important, je vais dîner, il va dîner, un live quand même, parce que les joueurs, ils sont mêlés, l'importance, c'est le match gagné. Les seuls joueurs qui ont été il a quand même fait un c'est bien sûr, il s'est fait un dans le match de Nadan. Thura Balek, Aït Abdeslam. Je pense qu'il peut enchaîner des matchs, il a un volume de jeu, il joue de mlih, mais Kerroum il a une nouvelle fois, il a dit qu'il est chez toi, c'est parce que Kerroum il a enchaîné beaucoup de matchs, on voit le retour de Nchad, on voit le retour de Ben Chérif à des matchs à gagner, on voit le retour de Souyad aussi des matchs à gagner, avec même le retour de Mbam Bot de les buts, et c'est le mest, quand on regarde sur la formule de la Coupe de la CAF, de la formule c'est le quatuor net le mest, Ben Abdi, Rayah, Oukassi et Medan, c'est la Medan. Gumkan et Ben Chahira ils ont le même rôle et même si dans le début de la vidéo c'est pour donner plus de rythme il joue à Guinée Mden parce qu'il a plus de matchs parce que blé les matchs aux Zimertara s'avancer donc blé la pratique réellement mais c'est l'entraînement le match parce que l'entraînement là c'est le match mais c'est kiff ça ne colle pas mais l'entraînement واحد c'est un match واحد et donc les matchs la connaissent ou jouer à Guinée après l'attaque midna hadra f l'équipe n'a éliminé le nazar da f l'équipe qui s'est gagné خلال les espaces de fer un joueur à Kambo Alia هذه يسعو مليح القماس يعني الماتش نادا كونتر ليكيب نشلف نهضر دا في لو شونجمون مي دي سوفا بو علي شمد بن سايح بور ما بار يل فالي با دي سوفا بو علي جو بونس الحمرون علي فاني الماتش ني باسكو بو عليا يميت يسوفا يميري دفع ليكيب نشلف لي 20 دانيير مينوت يميري دفع تبدا تسجل لي زيسباس دونك اون ايكيب مخشيني تي دو سيزير لي زيسباس ني الا قاسم تطفي لي زيسباس ني افيك دي جوار رابيد يكتزلني تكنيك لي جوار رابيد يكتزلني تكنيك بو عليا سي لو بروميي ليكيب ولا كونتر ليكيب نصفاقس يميت دفع اون دوزيام مي طون ال الي امشي كتشا لي زيسباس امشي كلعفس لي دو ديفونسور ني يتعسان دونك Boualia, elle est avec Ben Sayah en attaque parce que c'est une doublette qui fonctionne très bien. Ben Sayah, le rôle est surtout d'être le maître, le rôle est de créateur de jeu, le rôle est d'utiliser des espaces parce que Ben Sayah, on a d'abord le rôle est d'utiliser des espaces, mais c'est un joueur technique rapide. Exemple, électron libre, exemple, des passes au cerf, des allers au cerf, un avancement très moderne avec un Boualia. Je pense que ça serait la meilleure solution. Tu aurais meilleur à l'avant sur Boulahia. Ça va être complètement une autre version. Hein, parce que Boulahia, c'est un joueur d'impact, c'est un joueur d'appui. Donc, Belkat, c'est un rôle de l'utilisation de l'espace à Guinée. Après, tu aurais de l'avant hier et décidé. Et on connaît une simplement une victoire à travers la GSK contre Aïn Milan.
3 points راه يفكن بلوس دو لافونس راه يجنني لي بلوس اليز دي لا فان لا سيزون يغني و بريباري بيان سور الماتش كونتر بسكرا سور زرام كي كاستطني بسكرا فوالا سي بريباري بلوس سيرينمون باسكو الماتش نين بسكرا جو بونس كو الماتش نين بسكرا بلو امبورطون كو الماتش يغني كونتر عين مليله باسكو مثلا بحض بسكرا اصلا مثلا بحض لا ليغ اصلا لا كوب دو لا كاف ان ند بلي لا كوب دو لا ليغ سي ان اوبجيكتيف امبورطون خليك يقرا كوب دو لا ليغ ما كان والو لا كاف نو نو لا كوب دو ليغ سي ان اوبجيكتيف امبورطون صافي بلوس دو 10 اون بويا التيتر اي تقرا كوب دو لا ليغ سي با ان تيتر اي غارت تشاو لي تشامبيونز ليغ شاك سكوا تنامي سي ان اوبجيكتيف امبورطون دونك يفو جوي افون دونك ما ولي كي الروم ميم الماتش غيني يفو مث ماركاز جيك نا مث سيرف هذا الماتش نا مث ولا هذا الماتش تو لا بيان سيكوريزي اي تو تخدم دي شانجمون تسوفاد لي جوار لي نستافون اي نضرد اي تعبت لهم بيان سور يجمع ديال نستافو اي بن عبدي الا قد يقيم ديال انتيك غادي يستافو شويه بن عبدي ميم سي بن عبدي الماتش ني عندنا نستافا لا ميطون مي نزرع دي جوار كاع ثاني حوايج دي شهر كاين جوان ديال الحون ام وا تري تري كومبليكي دونك بالضبط تقرا لا فيديو يا كيني كومبوزيسيون بروبابل اسكاد نو غالد نهضر اسكاد نو غالد نديبري في الماتش كيني لا جاسك كونتر عين ميلا ثم تاكي ادن ديبري في تشيلسي مانشستر سيتي برونوستيك نون كاين عندنا قبل ديال هنا ثاني ميرث نون ورثي مليلي صحيتو